Jan hi Saturday counseling hi hetman lou kiti le Pathen thilgon ahin. Jan hin counseling a kei kajao thei tapon, counseling hi achelha thei tapon. Ipi jeh ham tile, jan hi taokhomna hung atamjo chun ina het diu ahi. Kapun alheh jengin. Mi khat pa chu hungin, keiho lang gamkai a, nasa cheh kanpui e, hung ti chu hung lhun un va. Tuni vang as, oi pu, bol tani bol diu ahi. Keiho lang lhanga, nasa cheh mi li kanpui e. Agamkai vang hin seidang kating na. Acha, nasa cheh cheh ho jong kisukhom jia, Pathen thu a kisun houlim jia, Pathen thu isei a. Ingaikhom a, hung kihou phat le, achaina le, Pathen thu hin jolal neilou chu. Nop aninga Pathen hephalouva, ajeh chamna lam hephalouva, koi ipi ham hephalouva, noptah a deichat dinga hinkho mang ho jong chu, mihem in lungdong bana hinkho mang ho jong chun min Pathen thu angai, angai, angai tengle, Pathen thu in suhchimna la neipoi. Hita jan hi jong chun mi jan ham khat hi kihoupi man nai la, akit a dinga hi hung kihouto uvin. Oi Pu Thanglal ho toh, Evangelist nu hon. Chulanga hin, jan hi in achomlam tah a sei dingin, Pathen a kona hetsahna thuphon um kit ahitai. Seidoh ding vang ahipon. Kei jong hi evangelist nu le Pu PS kan kilo thim dan ahi te. Seidoh ding vang ahipon. Ahivang i phatchomna diu ho vang chu seithei chan sei u te. Kati hi ken jong na. Masanga jong hiche lai mun tah ngel ngel a jong ni dopdoh diu ahi tia thupeh dungjuia hung kidomdoh a. Tulai tah thilsoh umchan ding hung lhung ding pa in aseipeh u chu. Tua na kigal. September 3, 2025. Nikum September langa in aseipeh u ta chu. Chulai a chu tua hi, tua holoi toh hin, i hung kikapto uva, i thi uva, i thisan u hung lhun ding hi. Kigel phalou pi a. Amasa ho toh kichai nailou hi ana. Amasa ho toh kichai nailou, abana ho hung lhung. Ahung lhun ding a in ama seipeh u chu la. Ipi boina ding um ham kati na. Min lai nam lamkai he ding alom ho sese hung akou va, ahung ding alom sese hung a. Amit tah a hung vet uva, ana khang tah a hung jao hita. Ahilai a, mipi chu anin, sta le, YouTube ma kipin nalai hi. Hiche chu tu kah la hi thil tampi um ho hi keihon jong, ahithei chan a hi thil hi tampi hi kithethang lou ta chu. Lai a, phatecha, pan hung la hon vang hi, aboi um lou diu katahsan e. Phatah a follow bol ho hi naboi lou diu. Hung jongle aboi um chu. Asuh asah hethei lou. Kah la hi jan phat na um kit u chu. Hichu kasei chu kalungkhamna khat. Hung jong hung tho. Ahung phat le bang si su in tin. Ani a kah step by step ma i chal pau Pathen i puina pau hi, he manto thei lou i um kit u hi. Phatah a manto ho vang koima i boi lou diu. Boina ding um lou hi la Pathen in eipui u hi. Chu hin. Kidang tah in, i nam lamkai ho hi Pathen in gal lang toh kisai jong hin tin amaho hi nasatah in amangcha jin ahile amaho jal in Pathen i thangvah uvin. Tu kah la chu thil umdan ho, huinun dan ho i vet na le koimacha alungdong lou ki um lou ahi. Hia chu, oi Pu German jong hi, khatvei ni masa nilhah chun ahung kholai lengin. Taona inei lou uva le kalungthim anom thei hi e. In a jong kataovin, latrine sung kataovin, kajinu koma kaseiyin. Kaum thim thei tapon, Pathen a kona hetsahna um lou uva le, Mihing chihna vang kisonna ding le hettheina imacha aumpoi ti hi kakihetchen in. Imacha cha mihing a kisonna thei kineipoi ti kahen. Pathen henga katao tao jing. Pathen, kamaban diu hi, ikati diu ham ti hi, Pathen a kona hetsahna pa aumlouva le, ijong iti diu ham ti hi. Ama hi aning alai kihala natao jing dan ahi. Amen. Adang dang ho jong hita chu Pu PS ho jong hi, ikihouva le, chuchu ana hi ahi. Akah la anop nop a eu thei ho hi, ipi ti ham lunggimna tahtah ineilou tina hi chu. Nam ahung boi a le responsibility chunga chu ding hi pohgih, ama mong mong a nam ngainatna nei ho vang hin khohsahna dihtah nei kati chu. Hitichun ahungin taona nei ding ho hi kakihoulim in, kakihoulim uvin gal kipat til lai, amasang lai thusim ho pi chu asei in. Video ho chu ivetsah in. April langa, May thana gal kipan hin April lang thusoh ho chulai a, Pathen in na anatoh dan ho le, Khoimol leng ho a kona thil tampi ana soh. Abul kipatna lang ho pi chu, tulai tah kalungthim a kilang kaven, kalung jong ahel jin, laiya, abul laiya gal hung kipatna itao khom a kituto min hilung chu chun itao Pathen in, hilang dal ding, hilang hiti ding, hilang hiti ding tia, niseh a phat cha cha iseipeh lai ho chu. Hichu chu kalungthim a kilang in kalung jong ahel e ti chu. Kaum thei pon, atin cha chu taona beh mang khom tita kahung ahi tia. A video ho chu vetsah kavet chaichat hon a. Kakihou chaichat u le, kot phunga Pathen in ahin pen chu hung lhung chat ahi. Hallelujah. Pathen lunggil tah a, tahsanna nei tah a, thum a tao ho dinga Pathen hi akimansah ahi. Achate dinga, imacha it neilou Pathen ahi. Eiho na thum ji hetlou thu ahi na. Hichun janhi nikho chun kou dinga lom cheng eikousah uvin, lam lamkai sese hin, Doctor Hegin jong ajaovin, apang dinga lom cheng pangin, janhi naho lai hin ol chacha nakikhom uvin, hilang toh kholang nakop uvin. Ima la hechom lou. Athusei pa jong chun thusei toh hilang akop e. Ama jong hunga akisei jeng e. Alanga kipen pan ma ilungthim langa nacheng e ti. Ahilai toh lai chu kibang ahi bou na. Chuchu hi. Hia chu lamkai hon jong doh thei chan akidoh ahitai. Donbutna um soh kei hin. Amaho het dinga lom cheng jong hung kiseipeh ahitai. Aphat phat chan kiseipeh hin. Hiche jouse vang abona tunia kasei lou ding tai. Ahi chu nam kitoh lou te. Thil mantam tah esoh te ahiuvin na. Amantam ji helou te ahiuvin. Isei da le kichai. Hichu. Ahe dinga lom hon kihet la pha jenge. Hia chu tunia hiche ana ngai ho jouse kanam mite dinga kan phondoh nom chu. Hiti hi. Tunia eihon het diuva pha chu, amasapen a hi ipi ham tile, nakitoh pouve. Dih chu na. Nakikhel pouve. Dih kasa. Ikikhel lou pi uva. Ikitoh lou pi uva. Chulai hi evangelist nun jong kapohnat pen tah khat ahi tin, amitlhi hung long levin, alai dip vot jeng ahi. Chulai ahin sei ahi. Tua namelmateu Pathen akhohsah dan u ati chu. Tua namelmateu hin, tutua pa hi o. Tua hung lhung thah pa. Idam nau le banban a hung kitol de. Hiti lou chal nau le. Ahi. Tua namelmateu Pathen akhohsah uve ti chu nangho sangin. Tu jong akitoh jo uve ti chu. Alamkai ho, athingnoi hitahtah, CSO lang hitahtah, alamkai ho hi, nangho tabanga judon aum be pouve ti chu. Tale amipi ho jong akitoh uve ti chu. Akilungkhat jo uve nangho sangin ti chu. Hiche chu iti diu. Tuni kigel phat u ngai ta chu nam pumpi. Hiche ding jeh a hi Pathen in ihung sem phat got uva, ihung kou lolo u, ihung seipeh lolo u chu ijui nom lou thu chu. Ilou chal tete u chu. Ihung kou nau ikiseipeh ho khu, mi sanga phat ding, hoi ding le, Pathen cha hina sulang ding le, leiset a jong, vangam a jong, chan inei theina dinga Pathen in ihung kou iseipeh u bou chu. Imanthai na diu khatcha kisei lou. Nahou pau na Pathen u kei khat kahin, nahou lungkhat pu uvin ati chu. Tuchan a lungkhat pu thei lou. Asah lang, alhang lang, athadou, akuki, meimei hang kiboi thei nalai, kilungkhat thei lou. Ai, chuang thil chom koi, ahou, a mission level houbung langa man kithutoh thei lou. Iti got mong mong ham lungdong. Hichu jouse lungkhat in nang kitoh uvin ti hi chu tu chunga hi Pathen in. Mihem sei, eiho kibai ho ma, chalbut ahi talou jeh a Pathen lhagao ama tah in. Ingailut behseh uva, idamna teitei diuva, ihung vil u chu. Tuchan a itin tin jing u chu. Ating ho jong ama nadonbut ding ahi. Jole Pathen kamsung soh a kona kahin sim ding. Nangho sang kitoh jo ve ti suna. Tua hi imaban u iti ding. Pathen Lhagao Theng kouna, ahilouleh Pathen Lhagao vilna pa hi, natahsan tah a seiva ti chu. Natahsan lou lai seiva hi, ipi ham imaban diu chu hahsatna hi. Imaban diu. Inam pumpi uva ding ahi chi. Imaban u hi adang hilou, hahsatna. Gal. Kel. Kiti ho hi aban ban a hung khoh cheh cheh ding ahi. Achen achai a kahin sei lou ahi na. Hitia chu ina kimat tuh diu ahi. Lung ihei theina diu le, ina kigot tuh theina diuva. Gal jong hung khoh cheh cheh ding. Kel jong hung khoh cheh cheh ding. Hahsatna hung khoh cheh cheh ding ahi. Pathen in einga sot tau hi o. Tuni chan geiya tot nop nai nei u. Dem nop nai nei pau hi. Ipi hung lhung am ti pa hi amaban hi Pathen khut a um bou. Eihon tuni inop nop seu tin eu jong leu hen. Phat neipa Pathen ahin. Ijakai chunga thaneipa Pathen ahin. Itatuh chat uva Pathen in eipui diu ahi. Alungtah ho jong lungtah tah tah Pathen in akoi ahi. Chule. Akhoh pen khat chu ipi ham tile, ikikhel thei lounau api pen khat chu, nam sunga hi, inam sung uva hi, khamthei. Khamthei deh deh a hi kikhelna inei lou dan u chu. Aju jong, ane jong, aleilhou jong. Kikhelna umlou. Akhoh cheh kiti le kisei khel lou ding dan ahi. Hetthei changa nasa behseh a particular a na hetthei leuva. Amin phah jong um hen kan phondoh lou ding. Pathen in eihet soh keiu. Tuna hi ina jah uva le, hiche jouse a kona hi. Ikisem phat uva, lung ikhel uva, Pathen lam ingat phat u ahitai, ahi mong mong tai ti hi. Inam pumpi uvin hahsatna ithoh lal u, ahung lhun masanga ikisem phat diu hi. Akhoh pen tah le, ikitepna nom pen u hi. Chule, ihet diu poimo pen khat chu ipi ham tile, bel ding dang nanei pouve. Bel ding neilou pi uva. Tua namelmate ho, nangho kidoupi ho hi, tahsa lama nangho matit, nangho kitepi thei khat cha umpoi, nangho kidoupi thei khat cha umpoi ti bou chu. Nangho hi na najo diu khat a khat cha umpoi ti e. Imacha cha iphah nau umlou dan ahi. Bel ding nanei poi, amahon vang, tahsa lama chu sei dinga, eiho tate dinga, bel dinga nei dimset dan u chu. Nei langa, sum le pai, thal le hem, mihem hitah tah, ijakai eiho sanga, anei anga dimset. Nahon vang bel ding nanei pouve ti chu. Bel ding khat bouseh inei u chu, koi ham. Ihet uva. Hingjing hatchungnung i Pathen u bouseh bel ding inei uve. Eiho nam miten. Imacha khat um hih le, eiho chu zero hiu ta chu. Hinla tunin, bel ding inei lou lai tah uva. Thanei chungnungpen, ijakai chunga thanei chungnungpen, hatchungnung Pathen bel ding inei khah pau hi, mi vangpha chungnung ihiuve. Amen. Chule tunia, taokhomna, lhagao galsat ho, ihet diu, ihet sao jongle, athah beh a igeldoh diu, ihet diu, athupi pen a kadei chu ipi ham tile, imanchah lah uva ahatpen khat um a chu. Nageldoh uva. Hiche hi ikihet jing u ngai e. Lamkai ho jong ako chu, nathal nahem u namanchah uvin kisong hih uvin ati chu. Jan hi ngel ngel a jong, namanchah ho uvin kisong hih uvin ati chu. Kisonna kham nanei pouve. Mi a toh te kham ahipoi ti chu. Namanchah ho, kisong hih uvin. Sum jong hi iti tah, nangho nam mi ti, min sum ngailu, nangho nam mi iti lom lom a sum na iti ngailu nom ham ti chu la. Sum na ngailu behseh ve ti chu. Sum na ngailut behseh jeh uva hi. Nakikhel thei lou u hin. Hiche sum ho le tahsa kisonna, hem le thal ho chu Satan hon amanchah ahi bouve ti chu. Tunia tamjo khamthei a tang business ahilou le ipi ipi hita ta tunia alou lho thingpoh gege a tunia ikikhel thei louna pa ipi jeh ham tia sum jeh ahi. Sum jong hi na ngailu lou, na ngailu na lom lom e ti kajachat da. Sei ding umlou. Iti dan a sum hi iti ngailu nom tam. Hiche chu ikipalnau pipi nahi, alenpi nahin. Amipi hen lang, alou lho hen lang, a business bol hen lang, ahouna tong hen lang, anam lamkai hen lang, a CSO langa hen lang, akoi koi hijongle, sum ahi ti chu naboinau. Politician ho gege, sum ahi bouve ti chu tua naboinau hi. Hia chu tunia, imanchah lah uva ahatpen. Vannoi leiset a manchah lah a ahatpen chu ipi ham tia le eiseipeh u chu mitlhi puma taona ahi. Hallelujah. Natahsan nauva mo? Lunggil tah mitlhi puma taona man hi manchah inei lah uva ahatpen ahi ti. Nanop hinam? Anom lou tampi um kit di chu. Inam sung uva kive le. Atahsan lou tampi um di chu. Athu a vang inop soh kei diu chu. Atah ahi chi. Atah tah, atah tah thanei chungnung ahi. Taona in thil ijakai kikhelsah thei e ti chu. Chua chu mitlhi puma hin a itaonau hin, ijat sei jongle khan, tuchan a imavon nau le tuchan a gal neilou bang iumnau hi, itaonau ga ahi. Hallelujah. Pathen alung alhai a le, gal hi bang se soh jongle, nomtah a chamna lensah thei ahi. Kichai jeng, adang ipi ding um. Pathen khut a um chu la. Anam deilhen Israel te jong apui dan ivetna le Bible thusim a imu diu. Alungtah teng ule, amaho sangsang gal hat ho atildoh uva. Asom aja asang, asom asim a, ahinkho bei a. Ama lunglam a ahung kihei teng le bou. Asuhdam jiji a. Tunia mitlhi puma itaonau hi imanchah lah uva hatpen ahi ti isuhmil lou diu. Taona hi ahethem cheng beh hin tanglouva, lhalouva itao jing diu ahi ti tunia ikitep nomnau thupi pen ahi. Hijeh chun akhohsah dan u, eiho sangsang khohsah uvin, inam lamkai ho. Tunia nam lamkai abon in seithei hi ijongle, Pathen in simthei a, ijat cheng tia akilhendoh. Amaho cheng ajao a le nam lamkai min tua chu ahop jou hi chu. OPS lamkaina a. Jam tah tunia. Ilamkai pu, President pu hin, atohkhompi ja, Pu German ho hin, taona khohsah a, taona in thilbol thei ti, tahsanna jal, taona akibulphu uva, taona atudat pau hi ihamphatnau lenpen ahi. Amaho jong hatah a itaopi diu ahi. Hitabang Pathen thu khohsah a, Pathen a kingam lamkai pha inei jiuvin amaho jal in avel in tunin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Abana adang hi ipi ham tile, adang chu hetlou ding ahitai. Kan sei talou ding adang. Hichan chu tunia eihon ihet diuva pha kasah cheng hin tin na. Poimo cheh ahitai na hi. Achu ikito diu Pathen adeiyin, ikilungkhat diu adeiyin, ama akhohsah ding adeiyin, mitlhi lungpuma itao jing diu hi Pathen thupeh ahin, inam u damna dinga, ahile igal u jona dinga, manchah ahatpi na ahi, ti pa sumil pou hitin, achu muntina um ho jong taona nasatah a ipan jing diu ahi, ti chu kan tepna nom hin tin, mi hampha mong mong ihiuve, eiho nam mite hi. Pathen in ihinau tatoh in, hin ve ding hile, tunia lhen thei jong hipou hitin, minphah thei jong hipou tin, Pathen phatna jal bou ahi. Chulai a, athah a igeldoh theina diuvin, Pathen in eihoupina ho, mun khat le ni hin simdoh inge kati. 26 April 2026. 20 na hi kan sim ging nom in. Hitabang kamchang lha ngam thei hi Pathen tilou adang umlou ding ahi ti hi photchen ahi. Chai ipi mu uvem tile ahi, nangho kipoh uvin. Hallelujah. Ajeh chu tuni nahoupiu hi vantil jouse sempa, lei le van sema thanei pen, hingjing hatchungnung na Pathen u keima kahi. Hallelujah. Koi hijongle lhagao a keima kamcheng tah a thucheng, thutah kaseidoh, asumit a, asumit go a, asuchavei go, apalkeh a aum ahile, hiche leiset hitalouvin atonsot in, hiche leiset hung um kit dinga jong themchanna ama um taponte. Hiche hi athah in geldoh utin kichat um penpen ahi. Hichun ipi vetsah em tile Matthew bung 12, chang 31, 32 langa koi vetna le, chapa taitom jong kingaidam ding. Lhagao Theng taitom vang chu aimati chan a ngaidam chang lou ding ahi ti imu uvin. Tua, tulai tah a eiumpiu le, tuchan geiya gal hi bangpi a eipui galkai uva, tuchan a angailutna lhaling noiya mong tah a eikikhopsah uva, ngailutna eihoupi jing uva, eivil uva, eivengtu hi koi ham tile, Lhagao Theng Pathen in lhagao phana, lhagao a eivil uva, eihoupiu ahi jeh in, koi tapou, hiche lhagao taitom kha a, kidem kha a, athu ho suchavei kha a um a le, hiche lai hi aimati tonsot na ngaidam chang lou ding ahi ti hi. Chulai hin, neokhat kan sim be nom e, mun ni mun thum tobang veuvin. Chulai hi ipi tam tile, lekha jol khat. 26 April 2026 a lekha jol khat. Pathen in avantil Michael ahin simsah pa chu ahin na, lai hin mun ni, mun thum tobang kan sim ging nom in. Veuvin, O mihem, natilkhou pa chu koi hi ham? Nangman nahepon, natilkhou pa chu tunin nangman kamelma ahi, natin Diabol chu napanpi tan ahi. Hijeh chun nangma jong natilkhou pa le napa Diabol banga kichatna a, lunghemna a, koisatna a, nahin phah nikho le keiman kanuisatna totna a kahin nei ding nahi. Nailam cha ahi chi. Ima ban ban nailam cha ahi. Kichatna nahin nei a, lunghemna nahin nei a, koisatna nahin nei phat le, keiman jong tunia nei totna tobang ma totna a kan nei ding nahi ti. Anina chu veuvin, O mihing, mihing chate ho, keiman kanam deilhen tia, kanam khat kalhen teng le, Katun tengle keiman kanam mite jong tahsa a gal kaneisah in, keima tah in jong gal kanei e, tin hatchungnung Pathen in asun e, ti chu na. Ajeh chu hiche gal chu kamite chunga lhung ding ahi. Ajeh chu gal neilou chun zalenna amupon, pachanna amupon, lolhinna amupon, galjona jong achang theipon ahi. Tunia itup idei ho zalenna, ahiloule pachanna, lolhinna, galjona ineina diuva chu hiche gal ho hi Pathen in ahin lhunsah a. Galjona ineina diuva chu Pathen in eipui jing uva, eihoupi jing u ahin, hiche galjona chu koiya um ham ti chu iheuvin. Lhagaova jong gal nanei uvin, napau keima Alpha le Omega hatchungnung na Pathen u, keiman gal kajo ding ahi. Ajeh chu kalhen kacha, tahsa bou nahiu le tahsa bou gal nanei diu ahin, lhagaova bou nahiu le lhagaova bou gal nanei diu ahin, tunin nanghon veuvin, tahsa le lhagaova kacha nahi jeh uvin, tahsa jong nanei uvin, lhagaova jong nanei uve. Tunia gal ani a inei u chu, ipi jeh in tahsa le lhagaova Pathen cha ihiu photchetna ahi. Ahin, hichea galjoupa hatchungnung na Pathen, hatchungnung napau keima, hiche ani a nachung uva kalhen le kangailut kachate nangho ngailutna in ani a gal kajo ding ahi. Veuvin nanghon nakihetchen pouve. Veuvin ngaijuvin. Tunia igaljona thei sunsun u lampi um sunsun chu ipi ham tile, inei u, ihou, ibel u hingjing hatchungnung i Pathen u hi lampi inei sunsun u ahitai. Adang galjona ding lampi dang inei pouve, ti hi tunia nam miten athabeh a igeldoh uva, Pathen in ipi ham eiho dinga eigonpeh u ti hi ihet uva, nakikhel pouve atin, adeh deh a hiche lai muna hung ho jeng jong akikhel louna um ve ti chu. Ati jeng ahi, sopite ho, eiho jong. Athabeh in eima Pathen masanga ilhun tengle ifelna lou diuvin tunin kikhol phau te, Pathen masanga maiphavetna um hi e. Ahi chat chat, ahi chat chat hi jeng. Tunia nang le kei chu ikideisah le, condition um thei chu. Pathen masanga iphat le chu um thei lou. Lhagao Theng vilna kicheh tah lai ahi. Eikhol chil jiu chu. Maiphavetna um lou chu. Tua igel u hi bang lou ve ahi. Igel u bang lou ahi. Hia chu nakikhel pouve tin ivetna le, hetthei changa kikhelna inei pouve. Jani khat min la dung ngel ngel a kholang kaga che uva le, khosung kalhei nauva chu, kani mu ana kipho chu. Aleitol, aleitol a, ana boipi, ana kipho a. Lampia kakitopi, gollhang chapang boi hoi ana chon lou a, ipi naga bol ta kani mu kaga la. Sakhao dimset nan po. Jesu lou lho thing po a, gamsung kisutheng uvin nang nahung kisutheng uvin ati pa jong hi ijui pouvin, ikikhel nai pouve, nakikhel pouve tia jani ngel ngel in jong. Lou le ai juna dimset ve ti jani la dong news vetna jong le, a crore a crore man toh, kiman a dimset nalai jin. Chula dunga lhei le le a ju tampi jong hetthei changa um nalai, open tah a. Ane a, akham a, rehab center a, asang aja a um a, lutup jou lou a, lamvai tampi adon ding umlou tabang a, achavei mu thei a, kikhelna nei pouve. Hiche hi ipi ti ni, maban u hi asa that nalai e. Tunia Pathen in hibanga ngailut kamchanga eivilna ho, totnopna nei a, dem a kichat lou. Tua galpa hung lhung ding ati, hung lhung ta, ahi chang hi no, sei ngai he, kahe nai, tia totnopna eng eng a. Dimset, hitabanga totnopna eng eng a nei teu hi, imaban pau hi eiseipeh u ta chu. Hahsatna hung lhung ding. Ilungtah uva le, ilungtah tatou uva, eimite hi. Ha, kia hung kichat uva bel ding bei hi la, maimun dia. Maimun tabanga khoi hung um phat nu, hung khahdoh jiu chu. Hu Pathen, iti pan u chu. Neokhat thu hung nop thim a le, kinung ngat le, chu inop nop a kichon pei jing. Ha, lungang lunggim a, gal jong hi nasa tua hi. Amasapa ideu lou uva le, aban hi double hung hi ding tina hi chu. A pick up hi hung kibe ding. Hahsatna hung kibe ding, thu hahsa hi. Kil jong hung lha ve ta. Nei ti lou chal uva le. Aseisa hi, amasanga evangelist na open tah a sei ta, sama na sei le, kicheh chama sei jing hi. Na e kisan u, na nung duchat na phat u, na hung lhun diu nikho hi, hung lhung ding ahi ti chu. Chuphat le hung kigeldoh tauvin nate ti chu. Chuchu kihet leu hen apha jeng e na. Hichun tunia, achaina kei asei nom u chu, Pathen kouna o hi ijah uva, Pathen in adeipa hi ipi ham ti hi, Pathen deilama inampiu, akikhel ding pa hi, Pathen phattheina ichan uva, igaljona diu um sunsun chu ahi ti hi achaina kahin sei nom hin tin, achaina dingin Pathen thu Bible chang mun khat in simdoh ing katin. Chuteng le, taokhomna nei u hitin. Second Chronicle, bung 7, chang 14. Ijah jing sao hen tin tunin, athaben eiho nam mite a dingin ana kilah u hitin, chulai hin simdoh ing kating. La lamkai hon Pathen vahchoina ding la khat ina suhtoh peh uvin tin. Hin sim nge, Second Chronicle bung 7 chang 14. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah thei jouva, taona anei jouva, hitia hi keima angsung ahin hol thei jouva, athilse bolnauva kona akihei mang uva ahile, keiman jong vana kona kahin ngai a, achonsetnau kangaidam ding, chule agamsung u kadamsah a, kaphatsah ding ahi, ati. Pathen in athu phatthei eiboh peh uvin tin, chulai hi gil kasa mama jingin tulai tah in inam u dinmun hi ivetna le akitoh lheh jingin, keima mina kikousa atin Pathen in kicheh tah in, kakouna hi, kakouna ahiuve, nangho nam mite hi kanam deilhen nahiuve tin. Ahethem ho, ivangpha uvin, vangpha ikisa uvin, Pathen ithangvah uvin. Keima mina kikousa kamite chu ahung kineosah uva ati hin, Pathen angsung belna dinga hi kineosah angai in sopite ho. Ahung kineosah uva, taona anei uva atin, tunin mi hijat itao thei uvin, Pa Pathen ithangvah uvin. Hitia hi keima angsung ahin hol thei uva, athilse bolnauva kona akihei mang uva ahile ati chu. Tunia Pathen deilou thilse tampi inampiu, Pathen deilou ibol hoa kona ikihei mang diu hi Pathen avel vel in eiseipeh tauvin, lungkhel utin. Ilunggel Pathen lama kihei tau hitin, Pathen angsung bel tau hite. Hiche chu hile Pathen in inam u anasa, igam u anasa asuhdam a, atun ding ding ahi ti hi kicheh tah Pathen thua kona imu hin tin, Pathen in tunia ikimanchahna houva mihem hina a seikhel seival lam khah le eingaidam uvin tin, athua ikitilkhouna ho inampiuva dingin phatthei eiboh peh uvin tin, chule adeh dia tuchan a panla jing ho chunga Pakai min in avel vel in kipa thu kahin seiyin, panla jing thei dingin nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei uhen.